Починаємо з сумної гадавіди для білоруса Bielska Pawieta. У 1946 годі oddział polskiego uzbrojonego podpolla pod komandowaniem Romualda Rajsa-Buracha spalił wioski Zaleszany, Wolka Wychanowskaja, Szpaki i Zani. Zabita 79 osób, u tym żanczyn, dzieci i starycz. Usie achwiary byli prawosławnymi Białorusami. Tragiczny japadziei 46 года rodny achwiar uspominali u Bielsku Podlarskim i Zaleszanach. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих. Na wojskowych mogiłkach u Bielsku Podlaskim zebrali się na modlitwy bliskie, gdy znajomie achwiar krwawego rejdu Romualda Rajsa-Buracha i jego oddziału. Byli i ludzi, jakie poczuwajce obowiązane pamiętać про te tragiczne podziei, pamiętać про każdego z 79 mirnych żykarów prawosławnych białoruskich wiosek. 30 z ich to wazaki, jakich rozstrzelali 31 studzienia 1946 niepodalok wioski Puchały Staryje. Jako Ty isi воскресение и живот и покой усопших раб Твоих, на месте всем погребенных убиенных, Михаила Александра, Луки Григория Александра, Михаила Александра, Михаила Федора Василия, Василия Александра, Василия Никифора Яна, Федора Яна Алексия, Григория Яна, Яна Никифора, Федора Петра, Владимира Михаила Григория, Николая Иоанна Григория и всех убиенных. O nichże modlitwę naszą wznosi, ichże imiona Ty sam Gospodzie wiesi. Żonki dziadek zginął, a teścia ojciec. A mój ojciec brał udział, tylko że został, bo znaczy koń słaby był i tam to jego niby zwolnili. To tak, że ja jako tak, to też nie byłoby, że mnie tutaj. Ja płaczę i wspominаю naszego dziadka. Zabili, był u nas, mama chlebok piekli. А дідко била, мама говорить, зостаньте, Василь, бо упеку хліб возьмете, а ні, то проночуйте. Так мама запрошали завжди. А він говорить, пойду Ганdzia, бо внучок хворий. Poczęło się u wioscy Zaleszany, gdzie u 1946 godzie było kala sotni chat. U одну z ich żołnierzy Buracha zagnali życharów i podpalili je. Usie ostatni tak sama. Перед знищенням усёй мясцовасці Рамуальд Райс зайшоў у родную хату спадара Пятра Младзяноўскага, хацеў пагаліцца. Пазней тады 6-гадовы Пятро цудам выратаваўся з падпаленага будынка. Тут вже люди позабували, старі повмирали, а молодим, ну що ж приказувати? Żeby nie mścili się tak одні на других. За що? Чого? Таку пакость робити один другому. Następne byli wioski Wolka Wychanowskaja, Szpaki, Kancawizna i Zani. Romuald Rajs był aresztowany u 1948, przysłużony do śmierci u 1949, a rozstrzelany u 1950. Суд i покарanie odbyli się w Białostoku. U 1995 гоdzie Buracha rehabilitowali, a jego семья otrzymała kompensację. Сем'яў ахвяр Buracha nawet i nikt nie prosił przebaczenia, chociaż Instytut Nacjonalnej Pamięci oficjalnie nazwał jego działalność złoczyństwem suprać człowiectwu. Dla mnogich Romuald Rajs-Bury to nadal polski nacjonalny heroj. Ci bohaterowie dostali odszkodowanie, ich rodziny, a my nie mamy nic. My żyliśmy, jak została moja mama z nami 4 malutkimi dziećmi, a my od państwa nie dostaliśmy nic. Nawet konia, nawet woza, nawet niczego. Ja, na żal, pesymist, ale nie składają róg w tej kadencji. Ja zebrał podpisy i złożyliśmy projekt tej ustawy, która by dała możliwość tym wypłaty przez sądy, bo to sądy przyznawaliby tym rodzinom naszych pogibszych wtedy. Ale pokał, że rok czasu minął i nawet przewodniczący komisji nie zwołał pierwszego posiedzenia. Także ja baczę, że oni biorą na tak zwane wstrzymanie. Ginęli, bo były Białorusami. Bo dlatego tylko. Bo tam furmany były i katolicy. Ale tych, którzy popytano, kto jest Białorusem, kto jest katolikiem. No i ktoś powiedział, że jest Białorusem.
na jedną stronę prowadzili, a tych Polacy, katolicy to na drugą. No i tych zabrali, a tych puścili do domu. Było polskie podpolle, jakie zmagało się za Polskę i byli takie, na żal, oddziały, jak oddział Romualda Rajsa Buraga, які zmagały się za Polskę tylko dla Polaków. I temu думаю, że mianowito trzeba pro to je kazać i pamięć powinna zostać.